ก็ญาติโยมต้องขออภัยนะ รอกันนิด บังเอิญภารกิจตั้งแต่เช้าอยู่ แล้วก็จะมี ถ้าได้ช้าหน่อยก็ยังการสำรวจ ก็จะได้ขอเจริญพร ขอโยมเทวสิทธิ์พร้อมด้วยครอบครัว เป็นตัวแทนจุดธูปจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะ วันนี้ก็ได้เมตตาสร้างองค์หลวงพ่อพระพุทธโสธร ขอญาติโยมที่เห็นเนี่ย ณ ตอนนี้ ก็ดำเนินการ ถ้ายังมีศรัทธาเป็นเจ้าภาพ นะ ทางวัดก็กำลังจะก่อสร้างอาคารพระชำระนิสงฆ์ นะ 60 กว่าองค์แล้วกันวันนี้ ก็พร้อมทำสิ่งเสร็จก็มีสองด้าน นะ ญาติโยมนะ ผู้ใหญ่ ผู้มีศรัทธา แล้วก็จะเป็นเจ้าภาพเราได้ หรือเราเป็นคณะก็ได้ นะ ตอนนี้ก็ได้ วันนี้คุณโยมชัยสิทธิ์ ราชนี ราชนบุญทวี ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพพร้อมครอบครัว เดี๋ยวเริ่มรับเสียงไว้ก่อนเนาะ ลำดับต่อไปก็ตั้งอกตั้งใจรับศีลก่อนนะครับ Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti. Sādhu. Sīlena bhogasampadā. Sādhu. Sīlena nibbutiṃ yanti. Tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu. ลำดับต่อไปก็ขอเจริญพรคณะเจ้าภาพนะครับ ได้จุดธูปเทียนบวงสรวงท้าวมหาราชทั้งสี่ ก็ขอเจริญพรครับ Purimañcaṃ rājā Dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā āgū. Dakkhiṇañca disaṃ rājā Virūḷho tappasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā āgū. Pacchimañca disaṃ rājā Virūpakkho pasāsati, nāgānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā āgū. Uttarañca disaṃ rājā Kuvero tappasāsati, yakkhānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā āgū. Purimaṃ disaṃ Dhataraṭṭho, dakkhiṇena Virūḷhako, pacchimena Virūpakkho, Kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā daddallamānā aṭṭhaṃsu sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca Suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Āgañchasīmo brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati buddha maha u namo buddhāya. Virabhayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo. Buddhassa mānī mama buddhassa svāhomsaṃ paṭicchāmi. เพ็ง เพ็ง พา พา หะ อะ ฤๅ ฤๅ Āgañchasīmo brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati buddha maha u namo buddhāya. Virabhayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā งเพ็ง พาพาพาอาลือลือนาสังสีโม พรหมา จะ มหาเทวา สัพเพ ยักขา ปะรายันติ พรหมา จะ มหาเทวา อภิวาทา ภะวันตุ เม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภะวันตุ เม มิเต ภาอุหาติ พุทธามะอะอุ นะโมพุทธายะ วิราคาโย วิราโคนายัง วิราหิงสา วิราคาสี วิราคาสา วิราอิติโย พุทธัสสะ มานี มามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติจฉามิ เพ็งเพ็ง พาพาอาอาลือลือนาสังสีโม พรหมา จะ มหาเทวา สัพเพ ยักขา ปะรายันติ พรหมา จะ มหาเทวา อภิวาทา ภะวันตุ เม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภะวันตุ เม มิเต ภาอุหาติ พุทธามะอะอุ นะโมพุทธายะ วิราคาโย วิราโคนายัง วิราหิงสา วิราคาสี วิราคาสา วิราอิติโย พุทธัสสะ มานี มามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติจฉามิ เพ็งเพ็ง พาพาอาอาลือลือนาสังสีโม พรหมา จะ มหาเทวา สัพเพ ยักขา ปะรายันติ พรหมา จะ มหาเทวา อภิลาภา ภะวันตุ เม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภะวันตุ เม มิเต ภาอุหาติ พุทธามะอะอุ นะโมพุทธายะ วิราคาโย วิราโคนายัง วิราหิงสา วิราคาสี วิราคาสา วิราอิติโย พุทธัสสะ มานี มามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติจฉามิ เพ็งเพ็ง พาพาอาอาลือลือนาสังสีโม พรหมา จะ มหาเทวา สัพเพ ยักขา ปะรายันติ พรหมา จะ มหาเทวา อภิลาภา ภะวันตุ เม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภะวันตุ เม มิเต ภาอุหาติ พุทธามะอะอุ นะโมพุทธายะ วิราคาโย วิราโคนายัง วิราหิงสา วิราคาสี วิราคาสา วิราอิติโย พุทธัสสะ มานี มามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติจฉามิ เพ็งเพ็ง พาพาอาอาลือลือ โดยสักครู่นะครับ คณะเจ้าภาพได้ถวายปัจจัยนะครับ ในการหล่อพระชำระนิสงฆ์พร้อมกับทองสี องค์หลวงพ่อเพชรพุทธโสธร หน้าตัก 4 ศอก อีกสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็ถวายไทยธรรมแด่พระสงฆ์จำนวนห้ารูปนะครับ สงฆ์นะครับ คุณโยมจับซองถวายนะครับ สาธุ ขอเจริญพรคณะเจ้าภาพ กลับไปนั่งประจำที่นะครับ เดี๋ยวจะได้รับพรจากคณะสงฆ์เป็นลำดับต่อไป Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Vivajjantu sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. ขออนุโมทนาบุญกับคณะเจ้าภาพนะครับ จะมีกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ วันที่ 31 ธันวาคม เวลา 19 นาฬิกานะครับ ก็จะมีพิธีสวดมนต์ครับ พิธีมางาน และก็พิธีเจริญพระพุทธมนต์ สวดมนต์ข้ามปี หลังเข้าดาวน์นะครับ หลังเข้าดาวน์ก็จะมีพิธีเททองหล่อองค์หลวงพ่อพระพุทธโสธรหน้าตัก 39 นิ้วนะครับ สำหรับวันที่ 1 มกราคม 2566 เวลา 8 นาฬิกานะครับ ก็จะมีการรับอาหารบิณฑบาต ตักบาตรต้อนรับปีใหม่นะครับ พระสงฆ์สามเณรจำนวน 25 รูปนะครับ เวลา 14 นาฬิกาช่วงบ่าย ก็จะมีพิธีหล่อพระชินมิสงฆ์องค์หลวงพ่อพุทธโสธรหน้าตัก 4 ศอกนะครับ องค์ที่ 1 ประจำปี 2566 นะครับ ก็ขอฝากประชาสัมพันธ์กิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ก็ขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่ง คุณโยมท่านใดที่จะเข้าร่วมพิธีสวดมนต์นะครับ จะเริ่มในเวลา 19 นาฬิกานะครับ ณ อุโบสถแก้วกลางน้ำ หลังจากนั้นก็จะเป็นพิธีนอนโลงสะเดาะเคราะห์เสริมบารมีนะครับ ต่อด้วยการสวดมนต์นะครับ สวดมนต์ข้ามปี ทำความดีข้าม พ.ศ. นะครับ และสวดมนต์ข้ามปีหล่อพระนะครับ หล่อพระองค์หลวงพ่อพุทธโสธรข้าม พ.ศ. นะครับ หลังจากนั้นวันที่ 1 ช่วงเช้าจะมีตักบาตรพระสงฆ์จำนวน 25 รูปนะครับ ช่วงบ่ายก็จะมีพิธีหล่อพระชินมิสงฆ์องค์หลวงพ่อพระพุทธโสธรหน้าตัก 4 ศอกนะครับ องค์ที่ 1 ประจำปี 2566 นะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับคณะญาติโยมทุกท่านนะครับ ก็ขอเจริญพรครับ